Bienvenidos a Cocinado con Amigos. Me llamo Madison. Me llamo Kylie. Me llamo Ashni. Hoy vamos a preparar Mexican oatmeal galleta. Los ingredientes son avena, chocolate, mantequilla y azúcar morena. Y azúcar blanco y 2 huevos, extracto de vanilla. Y harina, bicarbonato, canela y sal. Primero calienten el horno por 350 grados. Mezclan avena en una licuadora. Calientan el chocolate y añadan en avena. Batan la mantequilla, azúcar blanco, azúcar marrón en un tazón con 2 huevos. Baten canela, sal y harina en la taza diferente. Añadan en el otro platón. Pongan en el horno y horeen por 10 minutos. Muy bueno. Muy buena. Muy buena. Muchas gracias por visitar nuestra cocina hoy. Hasta luego.